«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Выдать. Бирергә. Выдать землю. Ер бирергә. Выдать землю. Ер бирергә. Депутаты Госсобрания Башкирии предложили выдавать землю семьям, лишившимся ребенка. Башҡортостандың Дәүләт Йыйылышы депутаттары балаларын юғалтҡан ғаиләләргә ер биреүҙе тәҡдим иттеләр. Депутаты Госсобрания Башкирии предложили выдавать землю семьям, лишившимся ребенка. Башҡортостандың Дәүләт Йыйылышы депутаттары балаларын юғалтҡан ғаиләләргә ер биреүҙе тәҡдим иттеләр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».